ستيل إلا يريل مزيان يشنون كثورة إلا تاكو سنتا شونتور تاكو Oui, تحمل التاكو oui. الثاني تاكو هذه اللي ناقص سريد سيونتينيا راديو بابر تلفزيون ستاويل ان تليفون زعما يطفيتي دو احمد اسنيني تاكو ازول فلاش الزولة اللي الزولة وتما امشتي لاب صافي والله الحمد لله كنتم في السليم. قلع غنمشي الحالة قريبا فوالا عمرك كنا يعرفنا غنمشي غريبا تريد مسلاي زيتي كمولتي وعزيزا زلك ولا نتوالي هكا الزول دم قران هي غريب الناغ عندها ملان تاكو يشنو تاكو يخدم زوان تاكو ذا شناي لان سواتاس غونار نشنا كتيك زمرنا نخدم سلايض اكني ظن غف يماني كتيك زمرنا غدينا قرناش الا كتيك زمرنا غدينا ذا شو تخدموا تما غدي مسلاي تاكو غف تاكو غونار نشنا دونك تاكو تاكو يسميك نو اسمه تاك فارينس تاك فارينس اي غير طريق تاكو دونك Taco, c'est le nom de l'artiste, donc c'est un peu le diminutif Tac Farines. هكا En plus, il y a déjà un Tac Farines Mokar. تاكو كان فيك سوا كان Voilà, donc Tac Farines, j'étais déjà musicien bien avant de ramener. Et j'ai commencé, ça fait très très longtemps. Comme Veuve, c'est un chanteur, je suis issu d'une famille artistique, donc Tu fais partie d'une famille. donc exactement. Mais سمحي كانت لي أنا j'ai un retour de son. واش واحد لغاز دينا سمحيه واحد ماشي سمحيه ليا واحد شي قرطاكون سعى الروتور وراك تيكس واحد تقلي قارك يكسكت راح اهضر Voilà. Là, c'est mieux. إلا صحتي واحمد سلمتك يا محمد هاك قارق أسخل صايو تقلب اللوس تشكي عطا الفاضل إلاك كتجميلة صام وما تمليلة انت يكسن الروتوراكي إنك خضرا فوق قطع النعم قصر كان نتقصر كمال باني غامد دونك كيف اللي دونك تاكو issu d'une famille artistique donc j'ai commencé très très jeune sauf l'album il est en 2001 à l'âge de 11 ans un album à l'âge de 11 ans exactement donc et puis voilà donc j'ai commencé donc commencé à chanter zik vers 2004 à peu près voilà musicien تعوضت غاضض musicien exactement donc là à synthé et j'ai eu l'occasion de parler avec pas mal d'artistes donc il y a là j'ai déjà bien donc داير السلمة في اللسن ما توالين سلام ذا مقران في اللسن ما سمايلو كم مصطفى سمايل تعلم تصني لك قراينسن سكيضيد دو بوان إلا قاك سقسيغ في اللسن دونك دي تزوارة سلاذ موزيسيان كيني ميخمغ لي روشيرش في اللاش بنوذا فلاش دي الميليو ارتستيك قارني داكن تاكو il fait partie des meilleurs mais ce n'est pas le meilleur organisme ديال الولايات تيزي وزو اش راه فينا غفاياك alors والله ما حملاتش كرهت سيماني ومي فوالا داكشي quand même mais il a عيني لن يلا donc j'ai eu à travailler avec beaucoup d'artistes ماشي الميون مراد قربا سراف خاصنا الشركية لا سنة avec même les anciens l'année رافع نوارا donc en fait tout ça c'est une expérience que j'ai acquis ديال الفن ما تخدم داك اللعبه ديك مقارن في اللي كيوجع انت مسنين دونك سي نورمال من المدرسه
هكا ذا غرغاز تحفظ تزمر الرصاد تلمذو. Exactement. Donc, ça m'a beaucoup aidé pour acquérir une certaine connaissance et une certaine expérience. Et puis voilà, donc après en 2013, pourquoi pas de Al-Gharchina. وقبل تقول غير شنا تحبصد شنا تغالط ميوزيسيان اي غير يتحبصد شنا. En fait, j'avais besoin d'un plus. En fait, maintenant, bon, là, on a le même. Déjà, c'est quelque chose, Adam Koulihal. Mais c'est que jouer d'un instrument et exceller. Enfin, jouer d'un instrument, ça fait toujours un plus. هكا مراتي لا شونتور ارتيست يرنا تستخدم مضطاس لي زانسترومون يرنا كنيلا كني غادا شويه دنا نفليد نثني دينان دونك سي ان بلوس هكا. Exactement, déjà c'est un plus. Et plus, ça m'a permis de me frotter à d'autres artistes. Ça m'a permis de connaître d'autres musiciens, d'autres artistes. Même parmi les musiciens, je travaille avec des musiciens qui sont très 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 anciens. Les Khal Ben Haddad, Rabah Khalfa, donc Negim Senaghi par exemple, c'est les deux musiciens de Matoub. Donc يلعب القانوني ويلعب الدربوكاس نمتلك كل غاشي على كل حال. Donc ça m'a permis de me frotter à plusieurs musiciens et surtout la belle expérience que j'ai eue c'est que j'ai travaillé un peu tous les styles de l'Algérie, donc un peu partout. On m'a dit déjà. J'ai commencé donc on m'a dit des Batna. Donc en fait ça m'a permis encore de connaître d'autres styles, d'ailleurs même nous tu peux voir il y a des touches d'autres styles نظن. هكا. تسمى خاصها تقبيلي تصدق التقبيليت. Mais tu peux une petite touche نشاوي, une petite touche الصحراء, une petite touche السونتر etc. يشبح وياكي تعوضو تغالط غرشنا ذا شو كي جانا تغالط. Et voilà, donc de 2004 quand même 2013 ça m'a fait 9 ans. خدمة 9 ans pratiquement formation زهرية يتسمى حسين واحد بيسهر هكا. Donc voilà, donc الناس pourquoi pas peut-être ممكن ندوي على شنو. Peut-être que ça va marcher. Après, là, ce qui est c'était comme un album. C'était pour le plaisir. J'avais un album, voilà, je vais faire un album et puis voilà, un succès. J'ai pas du tout pensé à ça. J'ai plus pensé à faire un truc qui me plaît, qui est. Et puis voilà, donc Souffrance, et j'ai eu une chanson qui a marché. Qui au début je m'attendais pas, donc la chanson et elle a bien marché. Et puis ça m'a encouragé justement à continuer à faire exactement. Et puis à partir de là, donc on va être mal discoursé, on va être on va être pratiquement à chaque fois un album, exactement. À chaque fois un album, j'ai quand même une petite chanson qui marche bien. Et ben voilà, donc ça reste un encouragement, donc voilà. Et en tout, j'ai rien par contre l'instrument. C'est vrai que j'ai arrêté la scène, mais toujours des arrangements de studio, avec le chanteur. شتو كنت ولي راه سور سان ومعنا فكرة ستيماسي اسماعيلين تواليت سور سان عطاس. Exactement, cela, je lui transmets le flambeau, quoi. ثاني وي تاكيتي وايف كيفتي دباباش تذكر السيماسي هتسكبي ورا ونوند غتكلم Exactement.
ابري 20 داوي غميك Exactement, c'est غردان ça. اسخم الانترفيو اسيني غير بابا واش كي دينا. Exactement, c'est ça. زوين. Donc, الموسيقى ça se الالبوم transmet. انزوارو اون 2001 13 11 يسقاسن استقسير نينو ما Exactement. يلها اتكشمض انار الفن مزيض مليح. محسوب صغار ديالنا محسوب ماذاك ليلها ما تكشف الفن مزيض. بارتياتي اللي لو تمشى الدنيا كوم شاك شوز للدونيس سي اون ارما دوبل طرونشون دونك كل في الحاجات ساعة لي بون الحاجه اللي عندي سكر الحاجه نديرها ابري كاين شي دير فوالا فيلم جو ريغريت با كونترير الشما ديال الفن سا ما بيرمي ديفوليور دوبوي تو بتي ماشي كيف باسكو الفن سي ان تي بو زعما بدينا سي كوم لو سبور سي كوم الفوتبول ما يكش مليون اللي يلعب الفوتبول على لاج دو 18 طون ما يكش مليون على لاج دو 4 5 ans سي با باري ماشي كيف Donc, يمكنني au contraire, je regrette pas d'avoir signé Selmer Vivava parce que c'était grâce à lui, sans inscription dans le domaine. Et قلت ça رسم بس أنا قلت عايشة في الموسيقى. Je gagne ma vie avec ça, donc voilà. هكا جينير مالا كيولي باباك سينيا خمو لو بون شوا بوغ تاكو يدي نصوض هاد السلام ذا مقران نتمني غادي تناوي ولي لي يذنا غادي تزويلين الى دي تدون ولاد نتا ان شاء الله تاكو ميدو غادض غار الشنا يا اليون ما راه ديوغا لا ما ديشنا ما تكون دا النظام يتروحوا داك ديرنو امينو ثكا غادي يخدم الحاجه تاكو ذا شوث لو ستيل نينس لكن جناتي اللي مزوارو يمكن فات ساعه فات جو سون با كو جي ان ستيل ديفيني تغني محسوب سبيسيفيكمون Mais on peut dire que chez nous, c'est un mélange, par exemple, entre le moderne et chabir. Et donc, il y a des petites touches un peu partout, dans les styles néerlandais. Donc, je sais pas, mais c'est vraiment un style défini. Mais il y a personnellement, en dehors les albums et tout. حملها الشعبي سا سي سور باسكو الشعبي نكر نكر سي الحسناوي نكر سي العنقاس الزاهي اي بي دونك محسوب اون دور لي زالبوم جيم بيان الشعبي فوالا سي سكو جو شونت لو بلوس Mais les albums, mais non, justement, j'essaie d'apporter une touche qui m'appartient. En fait, j'aime bien, mais il y a la chanson, c'est Opogel Taco. Tu vois, c'est Karara, mais je sais pas, Filan, tu vois, il faut qu'il y ait une marque. Une marque dépose. Exactement. Donc, c'est ce que j'essaie de faire, puis voilà. نسلايض يدغى في الشعبي إني دسا أزالي سا شعبي دي تمتينا غلا دغا دي شنانا نزمرد نينا كن الشعبي وخر نزمرد نينا كن تسو الشعبي والله ما راه dire je c'est vrai que ثم الزوق l'écoute le public a un petit peu évolué par rapport à Zik. Mais d'avant je vois pas je vois que les tsonara la chien tsonara مازال حمل la bonne musique مازال حمل après on a beaucoup d'exemples ça par exemple ما درتش كان exemple مازال les jeunes 20 ans كثورة سلنا لي شونسون الحسناوي مازال سلنتي مع الطوب et tout. Après, ce qui est bien, il y a une nouvelle génération dont je fais d'ailleurs partie qui est née. À chaque fois, on fait découvrir, on s'aoude les chansons féqdimines. On essaie de garder l'âme de la chanson née, mais tout en restant, la chanson اللي خاصها avec un style شي واحد جديد mais تقاردي الروح ينس. Donc
il y a la nouvelle génération qui sont en train de faire ça. Et là, donc en fait, ça permet aussi de rendre les chansons parce que les classiques, c'est des chefs-d'œuvre qui sont immortels. Mais نحيو ستيد فوالا تنجر ضيد ثرقة فاش راه نهضر ثورة ضيت لا نوفيل جينيراسيون تاوذ ثوغاش اوا ذاك نتوغاش لي ريبريز لي كوفر تزال فلاسن طاطاس ووال يروي ذاك يحملوا وذاك تجابنت وذاك لا وذاك كيساتاك غير لي جوناكي يتواذن تاكو يشنو تاكو يخدم زوان تاكو يعيش اطاس ذوكنار نشنا ثمغليني غاف لي ريبريز alors c'est qui me c'est en fait franchement qui me donne la médaille de temps en temps quand on fait une reprise un cover personnellement c'est découvert demain en fait demain une chanson ça a vieillir ça revenir mais je la commercialise pas. C'est juste pour les réseaux, je fais une petite vidéo. D'ailleurs, c'est pas avec des grands moyens. Généralement, je me filme moi-même avec un téléphone. Et je fais ça de temps en temps, en essayant de reprendre une chanson noyau et d'une manière la plus minimaliste possible. Parce que je sais pas ça, vous avez la chanson Nena, c'est de la spina, quoi que ce soit. Apparaît d'un autre côté de l'intérêt, la nouveauté. D'accord. Parce que la culture taqbaylit, la culture kabyle الزميرات تحيو كان سوق قديم كيقارنوا على جديد حبوا القديم لا تفرض فيه تسمى قديم مني إلا قد يقيم إلا قد يلي تعوض دجاج إلا قد نخدم مازال مي باغ كونتر إلا قد يلي جديد إلا قد تشي لا نوفوتي إلا قد لا كرياسيون يمكن جوستومون اتيزير لا كولتور دي باسكو سينو كان لي ريبريز كان قديم ايفيدامون سكسارا الشيء اللي قديم سون انلفي ريان قديم كونطار نعمل سي دي شو دافر كتبت لها مي لا كولتور وكنا تيزير تلاقات لا نوفوتي هكا تنمير ثمرات غاف مغلي إنك ثورة حكوي تاكو كوز لي كليب نتاكو شبحون تخثير رضا ندا تخثير رضا يخمن يدك يكو ستيمن حكوي غاف لي كليب نتاكو والله يكون يسار une petite imagination. Donc, on va dire, je travaille avec des gens, voilà, qui nous parlent, qui créent des coulisses, au contraire. C'est un travail d'équipe et on essaie de faire des choses, on essaie de s'inspirer en fait. On essaie de s'inspirer, on s'inspire d'autres chanteurs peut-être connus mondialement. Non, on s'inspire d'autres cultures, etc. Après, voilà, on essaie de faire un travail d'équipe, un travail à réussir. Ça me fait plaisir, justement. On m'a dit, bien, bah écoute, donc ça me fait énormément plaisir. C'est qu'en fait, déjà, j'atteins quand même, bon, peut-être que j'atteins pas mon but extérieur, mais j'atteins quand même un certain niveau dont je suis content. هكا بغا من نهضر في لي كليب سمردني ناكن لو كليب يسا ازال ضم قران يوكن ادفان تزليت يوكن تالي تزليت مرايلي الكليب يشبح مرايلي الكليب يتواخذ ماكني لاق وذاك يلان ذوي يلاقن تزمر استفك ان بلوس ضم قران يتزليت يوكن تالي هذا لي فينوس تروح مبعيد نزمردني ناكا الكليب non, l'image ça a toujours été comme ça a toujours joué un grand rôle de la chanson. D'ailleurs, c'est Zika, par exemple, un exemple, Tak Farides,
Il a toujours, depuis toujours, il était branché justement de l'image. هكا. ويزرع يفقع في ذيك الحال باللي l'image ça joue un grand rôle de la chanson. لا تعود لي كليب نزيك سلامات هويت لها نغويت لها فوالا exactement à son époque تاك فارما سي لا ريفولوشن كومام الكليب القبايل باسكو زيك الكليب سيتي ويساعد غزاليس اها مي جوستومون تاك فارما سي فقع في ذيك الحال باللي l'image c'est une chose qui peut booster justement la chanson. Et surtout justement avec l'ère des réseaux sociaux, l'image, je dirais, presque plus importante que le contenu. Des fois, c'est ça une chanson, balek ou zedem, il y a un bon clip, ça peut marcher, voilà. Donc, les clips, c'est très important. L'image, c'est vraiment très important. هكا تنمير قرنت نضيد لكم تزوخو غير ندينا كي خدمن كلش مرة نهضر في كلش دونك تنهضر في لي كليب داين تجيز دو كوتي ادنو غير تيزلاتيني دونك مرة نفذر تيزليت نفذر لي بارول يمسلاين ياكدو زاوين ويخدمن لي بارول ويخدمن لا ميوزيك. Alors, كيما درنا كي ناس نديرو سي توجور ان طرافاي ديكيب. Voilà, donc c'est la Cheney, la Nazar Bensa, donc c'est argument aussi qui est musicien. C'est Mishkhad Youssef aussi, donc voilà, donc on essaie de se partager un petit peu Khadim. Après, généralement, ça m'arrive de des chansons, mais qui crament cool, c'est vrai. Mais surtout, je demande beaucoup leur avis déjà. Et puis, ils participent d'une manière ou d'une autre. Par exemple, c'est une chanson qui va sortir par Ramadan, Inch'Allah. Donc, c'est une chanson Khadmat. اسمي سميمي خمات أميمي خمات فيلي الله يبارك الله يبارك فيك. دونك فيت لا شونسون اللي خدمات كفايه الكل داين بعد قيمه تقصرها كديما الناس يدير فوالا تيار كنخدم على شونسون كاين اللي درت لها ابري الا كديت مع المرسل كاسكو زعما تمود شي خدمه سكه خدمه سكايه bah du coup ça a joué l'idée donc خدمت من المورسون c'était son idée خدمت une idée ça donc c'est un petit peu un travail d'équipe on essaye c'est quand même البحر مقارن البحر سهل بحطو خدمة هكا نسالمو افوذ يقرزن مرة ما تكتيني عماد وذاك يقدشن يذاك نسالم ما تغزي العمر إليه تاكو أزكتي مغور إليه أستفكض افوذ ما إلا تبغى تكشي من نار نشنا بيان سور سا نورمال مازال ميم ثورة سي ثورة Elle vient d'avoir 2 ans, في البث صاني شي طاح تفقدوا جديس ميدوالة السنتي دالي ميدوالة السنتي راحت قيمة الغوري تبغى تسوت دو فمن تدوموندي لي شونسون كي غنيت تالو تال شونسون بعد تغنيها في فوالا با وي على تحت الساعة باك تحرز ربي باين يشبحان اسواقاس تاكو سور سين كما تبغى دفا احكوا يدغا تاكو سور سين المغربيين لي سبيكتاكل لو بوبليك نينك احكوا يدغا تاكو سور سين ان جينيرال. Alors, ce qui devrait avoir le plaisir d'un artiste, enfin, je pense de tous les artistes, hein, le plaisir c'est quand il se produit en live sur scène. Parce que, ماشي كيف ما تخمر ان كليب ثوالي ديال الغاشي مي وزيرا لي رياكسيون مي بار كونتر كونت اوني سور سين عقليك فريمون فاس ا فاس كتشوف البوبليك كاينك donc t'as pas tant le droit à l'erreur et tout donc la scène c'est le plus important enfin pour moi c'est très important la scène. Allô تسلق لي داك وتقلي قراك voilà
يشبه بصح كنا لا سين هكا دي لا سين اريزر ونازور ازاليز حملنت يمذانن شنون يذس ذا شو ايد سوثورن يشبح وياكي مرا نسلاي غافو ماينوت مسلاي غيد غافي زليت ميمية رنو يدينا ذا شو لي تهقي تاكو دا قلع جوستومون قلع لا شونسون ميمي دونك قلع ديال الكليب بينس donc c'est un clip que j'ai déjà commencé vite mort ساعة دوطر سيكونس ستورن هذا كي فرنسا مازال هناك شي هذا دونك جيت مورث سي ان كليب ياخذ معاك سيدي عادي ما تسلم في الناس donc pour le moment قلع déjà sur la chanson née donc une fois que firt après normalement je sers un autre projet inchallah des fois de نفذو donc évidemment ça sera un single avec un clip et tout. Mais pour le moment, j'essaie de me concentrer sur la chanson. Parce que c'est une chanson que vraiment qui me tient à cœur. C'est une chanson. Je dois réussir quoi. Parce que voilà. D'accord. Donc c'est pour ça que j'essaie de prendre mon temps sur l'aqli. هكا تصاد الوقت تبغى اختي كان كليله حيت السلسله اختي داوير مرات فقت زليت عاقله داكشي من صغار كبرت عندها نزمر نمليل ونخدم تذويت فشو راه نمسلاي غافه يا مرا avec un grand plaisir تنوير طمقران تاكو شنو تنوير طمقران تجي داخل من دا هكا ثاني ثنا تتحكم اني غايد خمسه خامس صحيت في اللي يعطيك من الصحة. تنوير تم قرانتك شيني ديالان يدنا سريت سيونتيني راديو بربر تلفزيون ولي انت كارا. با ديجا ندينيو تنميرت فوسا ولا في نعرض على عرضهم دونك تنميرت تسكيل اللي تنميرت ايوا حماد سينا كوذا ديت سوالين صحة رمضان نوان صحة الفضل نسان اي بي بالك مون ملالا ديسي لا عاسينا صحة العذرون باسكو تقرفد هذا انتو زلد يزلد بلايد فوالا اي بي دونك هاد السلمة في ذا هاي السنة في ذا يتفعل سي اكثر من فنسن باسكو سي غراس ا نفنا ديت ساكنة فودي ولكن نكمل دونك اسني لا تنميرت ثم قرانت اكتيني تاكو يديلان يدنا سريد سيونتيني راديو بربر تلفزيون يمسلا يغيد غاف تزلاتيني سيار تزلاتيني سيلحان اسواطاس تنزا ثيري تزليت اريلين ذي الخطر ونمرا وذي الخطر نيغريفن اندملن Antinéa, des sources et des horizons. Antinéa.
au cœur.